Ya kitai betemu baru ka sekali tu ba tusun ti ke 26. Aku sekali agi minta ampun ngagai kita bala mayuh enggau naka ulih aku nya uhh mulai kediri baru nampung cherita tu ba tusun ti ke 26. Laban aku nya tadi nyau sinu ninga kita ka ninga ka cherita ruma enggau rimong tu kujung kaki. Nyadi diatu kitai nya berengkah ngena tusun ti ke 26 tu. Nyadi diatu peninga uhh kitai tu nya ngenang rimong seruai menti ka rari ke sida belabut nya tadi. Nyau ba hari kedua seruai udah rari dia seruai iya nya lalu beguai agi ko jerita da pernah pending ka seduai iya nadai bunyi nyawa orang nitih. Nyangka nya nika baru bala belabut ka bala iya nadai orang nitih ketua. Pia ku Rimong bejaku enggau bini iya menti iya tadi. Nya alai meda munsuh nadai ga nitih dia seduai apa lalu belubah-lubah bejalai. Laban udah kelalu balat lelak balat ikak malam ke dulu agi hari nya. Nya deh kebuah seduai iya nya kira ke nyau enda berumban seduai ke bejalai nya tadi. Ari penyu lemai dia seduai perlu ngaga langkau arau endur seduai iya nya tadi ninduk kediri. Aaa tinduk diri mung malam nya tadi dia iya lalu bisi mimpi betemu enggau Kijang. Ka dep peda iya lebuh iya mansang ngabang ngagai rumah Renting. Nya alai dalam mimpi nya tadi dia deh Kijang nya lalu bejaku enggau iya. Nyi Rimong. Nemu dek aku ku nulung dek. Lebuh nuan ke ngabang nya. Ti aku nadai mati dek. Ai tuak dek beri ngagai nuan nya. Endang tak penuh nya disimpan ke seduai iya pengaruh. Ngambi ke nuan mati ngirup nya. Nya alai kebuah aku nya ngasuh udok lalu berekak ngambi ke kita nya janggal dulu sebedau ngirup tuak nya. Laban awak ke nuan nya bisi endur deh nyilih ai tuak ba mangkuk nuan nya enggau ngi renting. Nya alai ingat diri mung tu kedua kali aku nya. Udah ngidup ke nuan. Nya alai nuan enggau semua anak telesak uchu ambu ichit uyat deh ila. Sigi enda tau sekali-kali. Buya lalu munuh tauka makai kijang. Tu mimpi deh tu Rimong dani ti. Pia ku Kijang nya bejaku enggau Rimong dalam mimpi iya. Iya perlu nusi mimpi iya nya tadi ngagai menti. Au deh nya tadi tawas deh hari pagi siti. Dia seduai perlu mupuk baru nuju menua lama sida iya. Kebuah Rimong tu mai menti betemu enggau Ruma dulu laban iya nya ka bejaku madah ke Ruma nya takut enda tebunuh ke Renting tang semina kering jaku aja deka ngelaban iya. Tang lebuh seduai melaki bini nyau nuntung ba penai ba rumah sida iya empu deh dia seduai tekenyit besatup enggau sekeda ari bala rumah ke tasah pulai ngayau nya tadi. Ingat kita sida ke betempuh ngelaban bala belabut enda deh sadang-sadang ba langkau pemansuh nya. Nai nama ulah kita tu tebaka tu deh. Ari ni penatai kita tu baka ke gagai munsuh. Pia ku Rimong ooh mati kami tu langgar munsuh ba langkau pemansuh. Enda ngadang diri sekali-kali. Nasit tu agi idup bala kami tu tadi datai da menua kitai tu ditu. Kada enda bisi bala kami tu gugur tu empai temu bala tu. Pia ku sida nya eka bejaku enggau rimung nya tadi. Ndai sapa munsuh ke kayau kita deh. Renting. Tang meh munsuh iya nemu kami dulu. Nya kebuah kami tadi enda ulih ngelaban, ku orang nya nimbal iya. Ni rumah deh adai enggau kita? Bisi. Tang meh kami enda ulih ngelaban laban kami bangat deh tegah orang enda ngadang sekali. Agi tinduk bala sekeda kami ba lengkup munsuh. Alai bala munsuh tang datai. Pia ku orang nya nyaut baru. Ndai ni rumah dah. Nadai nemu pangan diri kami tu. Sama bela ngerari ke diri ngidup ke nyawa diri empu. Engka te mayuh kami serumah tu gugur. Leban munsuh pelaba aku. Nai deh tu sapa dong hal. Ku orang nya nanya rimu. Orang nya tadi enda ngelala iya taja sida iya serumah. Nai ga deh bang enda ngelala aku agi. Rimung aku tu. Apo deh nya tadi ga rimung. Sayau deh enda enggau kami. Ti deh bisi. Engka enda kami bangat surut pelaba aku. Bah ramai niki niki niki. Pia ku orang nya sida lalu niki ke rumah. Datai di rumah tadi nemu rumah tu pan udah mega datai. Nya alai ku jerita mayuh bendar bala rumah tu bakal deh gasak ke munsuh lalu bisi kedua nya tadi enda pulai kediri. Mati meh nya lebuh maya sida ke pantap malam nya tadi. Lebuh sida nyau berandau nya baru sida iya nemu kuyang cherita ke bendar enggau utai ke nyadi. Pedis mati sida iya serumah kedua nya tadi ngagai rumah laban iya enda tebatak ke sida iya datai ba rumah munsuh. Tang taja pia pemedis ati sida nya tadi nyuna ulih titih ke agi laban sida nya tadi nyau nemu rimung tu udah ulih munuh renting iya ke udah munuh Buddha apai seduai rumah suba. Nya alai tebalas meh pemarai Buddha ke ditipu manuk sabung renting nya suba. Nya alai beduduk ari nya dia deh sida serumah pan nyau enda ngasuh rimung tu mindah agi ninggal ke rumah sida iya. Sida iya serumah endang nemu rimung tu sigi jauh landik lalu sikar agi ngereja pengawa ari rumah. Nyadi rumah empu pan pia ga lebuh iya ke meda rimung nya tadi. Ati iya nyau enda pedis agi baka ke udah. Iya ngaku diri amat ngereja penyalah. Laya seruai iya menyadi iya ke dulu agi ari nya tadi pan enda mega dikingat ke iya agi. Nya alai sida serumah iya nyengkaum rumah mega lalu madu ke rimung tu nyadi tuai sida iya nganti apai seduai iya Buda lalu rumah tu nyadi sapit iya ba semua pengawa ti dikereja sida iya. Nyadi Rimong enggau Menti pan lalu. Ngentapka pendiau seduai iya di menua lama sida iya di Batang Panang. Laban Rimong nyau dipadu ke sida iya nyadi tuai ba rumah nya nganti ruma. Nya alai semua pengawa ba rumah nya nyau betuai ke iya magang ari bantu enggau tulung menyadi iya ruma. Nya alai Rimong enggau Menti pan lalu ngentap ka pendiau seruai iya ba menua sida di Batang Panang laban iya ke nyadi tuai. Kira setengah taun meku jerita udah Rimong ke dipadu nyadi tuai nya tadi dia deh menti tu pen enggau engka ulih mega iya nya ngereja semua pengawa iya empu nyadi bini orang ke raja berani. Tang taja pia menti tu bisi utai dikingat ke iya berari dalam ati iya din. Iya nya sida sebilik tu deka agi tinggal di menua munsuh di menua kantu din. Nya alai ketegal nya tadi dia deh pendiau menti tu tenyu berupai kenu iya nya tadi makin lama makin dep peda sida sebilik iya. Tenyu bisi bendar berubah iya nya. Nyunda baka sida ke mula meda iya nya tadi. Iya te bisi nama nya bisi pengelembau lalu baka ke bisi penusah. Enti maya kena mindah ke tanah suah agi menti tu diau da bilik enda pansut keruai. Nya alai tanyau muram menua menti tu tadi baka mua hari ke ka ujan nelian. Labuh jarang. Ti nyau bati tusah meh menti tu tadi. Baka ke bisi dayah ke orang. Ti nyau enggai tentu bejaku meh menti dia tadi lembau betiu nyampau bekenang. Nya alai meda pendiau menti nya bansa dia bansa nya tadi dia deh sida sebilik iya. Tang lebih agi ga rimu empu tadi. Pinyuh mupuk tusah ati iya. Meda bini iya balat enda berubah. Pendiau iya nya tadi nyunda baka selama. Nya alai lemai siti lebuh sida iya temu makai dia di rumah seduai Rimong. Enda lalu pansut keruai seduai iya tadi lalu nuduk kediri ba bilik besai. Aaa udah nya tadi dah. Udah sida iya tembu bebela bebasu utai semua pingai mangkuk dia deh menti seduai meni pan lalu sama duduk mega nunga laki seduai iya ba bilik besai. Tang lebuh ka betunga nya tadi menti tu enda berandau enggau sida tiga sereta. Nya alai nyau kelama lama sida tiga ke berandau tadi dia di rumah nyangka iya nya tadi nyau enda nyamai ati meda ipar iya nya te lalu enda bejaku seleka. Nyadi aku tu nya minta ampun laban nyau. Ngelimpang kerandau kitai lemai tu pia ke rumah bejaku. Tubuh kitai tu duduk ditu nya tadi empat tang semina tiga iku ke bejaku kuchih-kuchih enggau pangan diri. Nya alai dalam ati aku tah bisi lapang bisi penimpang asai ke bisi kebuah bisi penyalah. Nya alai tu adik nuan nya anang enda nyamai ati dik. Laban aku bangat lama udah beratika pendiau nuan. Asai sepi aku. Nadai ga aku udah kala jaku jai sekumbang seduai ke datai nyau kedua kali tu. Suba amat meh aku bisi jaku changka enda manah dinga. Jaku ke bisa laban bepun ari penyaru enggau penyalah runding aku empu. Tang diatu laya ke lama suba lebih agi entara kenui menyadi aku akih aku rimong. Nyau padam da tenggelam ka aku nyau enda dikingat ka aku agi. Arap ka kitai menyadi sama bepun baru mari diatu nya. Anang pamar enti ulih ngambi ke bisi ngintu emparu ngibun ngenengkun ke bilik enggau pesaka kitai ke tinggal ka apai kitai enggau indai kitai ke udah nadai. Pia deka rumah tu tadi bejaku meda ipar iya menti nya terlalu dungu dungu nadai bejaku seleka berandau enggau sida iya. Semina sida tigai aja ke bisi bejaku seleka dua. Iya peninga bala mayuh tusun iya ke sekali tu nya dilengka ka aku naka tu dulu au tusun 26 tu. Nyadi tusun 27 asai sepi aku nya dikena kitai nemu ka cherita rumah enggau rimung tu iya ka ka didinga ka kita nangkan ka tu. Nya alai nyau udah tusun 27 nya ila abis meh cherita rumah enggau rimung tu didinga kita lalu aku enda nemu nama bagi cherita ke agi dikena aku merindang kita ba program pengingat tuai ke ditabur ke ari RRPK kitai tu. Mayuh bala yen tadi bisi nyebut-nyebut sekeda ari nama cherita iya ke udah bisi didinga kita ari radio bisi uhh sekeda nya tadi agi ngerindu ati kita. Nya alai aku tu agi berunding tang uhh mayuh enda orang mesej ngagai aku ngasuh aku nemu ka cherita empulo. Kati dah. Nama cherita empulu nya di ulang kitai baru udah penemu cherita rumah enggau rimung tu ba tusun ti ke 27 tu ila. Okey meda bakal la enti laban ne kitai tu nya tadi nitih ka adat demokrasi deh. Nitih ka adat uhh majoriti. Nya iya ke mayuh agi ka ke nya tadi. Nya meh titih ke neh. Aku arap diri empu gerai. Arap diri nya ulih uhh meda cherita empulu nya baru. Nyadi bekeni ku enggau nya kitai berengkah ari pun kan ti nyema kitai nya ninga ka jerita empulu nya baru tauka kitai nampung iya. Ba endur tusun iya ke dileka ke ari radio suba. Okey nganti kitai uhh berunding nganti udah kitai ninga ka cherita rumah enggau rimung tu ba tusut ka penudi bendar nya baru kitai mutus ka penemu. Sekali ka kitai nya ninga ka cherita empulu tauka cherita bukai kini ne pia ku iya au. Naka tu dulu kitai ba tusun ti ke 26 tu ke sekali tu. Nyadi enti kita ke betemu baru aku meri selamat beserara. Terima kasih ngagai kita. Arap ke kita nya tadi badu mut-mut agi diatu. Ha diatu enggai nyadi mut-mut kita agi ka ninga tampung jerita rumah enggau ribung tu laban iya abis. Ba tusun ke 27 tu ila. Ok mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Kita asal kita.